Syũngamĩte saa 7 kamũndĩlĩ masaa ma Africa ya ũmĩlonĩ wa sua, masaa maĩlu ma kũmanyĩthya kwĩsĩla vilinginĩ wa maũvoo kĩla kyakĩtĩka, kĩla kĩendee na ũkĩtĩka, na kĩla kĩvanĩĩwe kũkĩtĩka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Twĩ wa kelĩ wa matukũ 2, mweinĩ wa 6, mwakanĩ wa 2026. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Twambĩĩe. President Doctor William Ruto nĩwatetea vanene ĩtambya ya nthĩ ya Kenya ya kwĩtĩkĩlya nthĩ ya America yake kĩsese kya kũthĩnĩkĩa awau ma Ebola ma nthĩ ya America ala me kũya nthĩ ya Congo. Aiweta ĩtambya yĩĩ nĩ katĩ wa ngwatanĩo ya ĩvinda yĩasa katĩ wa Kenya na US sektanĩ kĩvathũkany'o yĩvo ya ũiiti. Aineena na isese sya maũvoo kũya North Eastern ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ, President Ruto nũwetie kana kĩsese kĩĩ na kĩla kĩvanĩĩwe kwakwa kĩsesenĩ kĩnene kya ita kya Laikipia Air Base kĩsionĩ kya Nanyuki, kĩeleelo kyakyo kĩnene nĩ kwĩyũmbany'a kũkitana na Ebola ũndũ ĩvika Kenya. Good evening. Good evening. Habari? Uko salama? Habari yako? Hamza, habari? Salama. Habari. Yes, good people. Habari zenu? Ala. Of the parts of Kenya, none, no community in Kenya, Western the same, Central the same. Example, we have some missionaries. Kwa mara moja uliwaahidi kwamba utatoa stima nchi jirani ya Ethiopia. And I want to ask leaders and citizens who have any doubt on the level of preparedness by the government of Kenya, that they should not have any such doubt. Our partnership with our friends, the American government, is a partnership that is mutually beneficial to us and to them. When President Trump asked the government of Kenya to support them by having a center in Laikipia Air Base, I gave the okay because it was an agreement and a partnership with friends who have worked with Kenya for 30, 40 years. The American government has supported us. They have deployed huge resources in Kenya to work with us on HIV AIDS, to work with us on other diseases. They worked with us on Ebola. In fact, KEMRI was one of the institutions that worked on research on the vaccines for COVID, because we have a solid partnership with America and other partners. So the facility that is at Laikipia Air Base is not a facility different from all the other facilities that we have across Kenya. We have 23 other facilities set up in Kenyatta Hospital, in the police hospital in Nairobi, in Moi Teaching and Referral Hospital in Eldoret, in Kenyatta Hospital in Thika, in Alupe Hospital in Busia, and in many other areas. Mũmbunge wa Kathiani Robert Mbũi nĩwatũla mũtĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza kwondũ wa kũkwatĩanĩa na ĩla ya nthĩ ya Amerika kwenda kũseũvya kĩsese kya kũvatha ala meũwaa ũwau wa Ebola kĩsionĩ kya Laikipia, ĩtambya yĩla waweta ta mũisyo mũno na ĩngĩ ĩtonya kũthothea vanene kũnyaĩĩka kwa ũwau ũsu vaa Kenya. Mbũi aweta kana atongoi aingĩ maendee ũvĩtya mawendi moo mbee wa mwene nthĩ na kwosa matambya ma kwelũlũkya ũthũkũmi kũnenga ũlũsani mwanya. Ĩtambya yĩĩ aweta nĩyĩtonya kwĩkĩa nthĩ ya Kenya mũisyonĩ kwĩthĩwa President William Ruto atenda kwĩthukĩĩsya ene nthĩ na atongoi ala meũleana na ĩtambya yĩĩ. Mimi ningependa kuomba, kama viongozi, tafadhali, hii tamaa ya pesa tuweke kando, tushughulikie mwananchi wa kawaida. Hakuna kitu mzito kwa dunia kama kusimamia watu ambao wote wanahangaika. Hakuna kitu ya aibu kama kuwa kiongozi na watu wote wanakuwa na umaskini. Kwa hivyo, let us find a way ya kutoa mikono yetu kama viongozi kwa mifuko ya watu wetu. Mimi nimekuwa namba moja kuongea Kenya hii, nikitetea Wakenya, nikisema tuache kuongeza gharama ya maisha kwa kuchukua pesa kutoka kwa watu wetu. Kutoka 2023, mambo ya taxation ya Kenya imekuwa ya hali ya juu. Na mimi kila wakati napinga, na sipingi sababu sitaki serikali ipate pesa. Napinga kwa sababu sitaki wewe unyang'anywe, serikali iwe na pesa na wewe uwe maskini. Sababu haiwezi kutusaidia ikiwa wewe huna chochote. Ikiwa umenyang'anywa pesa yote kwa mishahara, biashara zitaendelea vipi? Chairman wa biashara ameongea hapa, anasema biashara inapanda. Kama sio ile ushuru tuliweka 2023, biashara ya mitamboni ingekuwa juu zaidi. So mimi naomba, wakati tunaongea tukiwa bunge, tukipitisha miswada ya fedha, tuangalie tusiumize Wakenya. Ya pili, mumesikia juzi ati iko mpango ya kutengeneza sijui ni hospitali, sijui ni research facility inakuja kujengwa Kenya ya kuangalia mambo ya Ebola. Na Kenya hatuna Ebola. Ĩndĩ mbaitũ ndũekei mũtavya kwoo twĩ na Ebola. Sasa mbona tunaletewa Ebola kutoka Amerika ati tuje kutibia hapa? Kama Amerika wako na Ebola, watibie huko kwao. Kama DRC wako na Ebola, watibie huko kwao. Sisi hatutaki kuletewa Ebola hapa. Tunataka tuwe hai 2027 sisi wote. Ndio ikifika tarehe 10 mwezi wa 8, tuonane mũndũ. Ĩndĩ kana kwonana na naĩ. Tũikwenda kũetewe maũwau. Atongoi maeke kwĩka maũndũ ma ũsisya mavuko na kĩla meũnewa. Tũsiĩĩe andũ maitũ. Vai kĩndũ kya muhimu ta afya ya andũ maitũ. Na ũwau ũsu ũkalika kũũ, ekai nĩmũtavye ndũsiĩĩka. Wĩsaĩthĩa nao wakwata mũndũ ĩ, na atie neew'a Ebola no masaa 24. Na mũndũ ambĩĩa kũua kĩla vandũ, ũkaua manyũũ, ũkaua mũnuka, ũkaua metho, ũkaua matũ. Masaa maivika 24 nĩweeka ata? Inyw'ĩ nĩmwĩtĩkĩla ũwau ta ũsu ũke kũũ kwitũ? Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, tũtanamba kũtiana na maũvoo meũkonia Ebola, nĩ kana masaa mavũthũ mamina no ũvĩtũka, mũvĩa wa ũiiti ungu wa ũtongoi wa mũandĩki mũnene maũndũnĩ ma ũima ũkonia mwene nthĩ, public health, ũla nĩ PS Muthoni, nĩwetha na kĩkalo. Na ĩndĩ mũvĩa wa ũiiti yu ũwete kana kaunti 25 vaa Kenya syĩ mũisyonĩ wa kwĩkumbĩlwa nĩ ũwau wa Ebola, na ve kaunti ila syĩ mũisyonĩ mũnene. Kaunti syĩ mũisyonĩ mũnene nĩ Nairobi, Mombasa, Uasin Gishu, Busia, Kisumu, Bungoma, Trans Nzoia, Siaya, West Pokot, Turkana, Homa Bay na Migori. Isu nĩsyo kaunti ila syĩ mũisyonĩ mũnene, na kaunti mbingĩ nasoma vau syĩ mĩvakanĩ. Kaunti ila ingĩ nasyo syĩ mũisyonĩ wa kwĩkumbĩlwa nĩ ũwau wa Ebola nĩ Vihiga, Kakamega, Nakuru, Kericho, Nandi, Kiambu, Machakos, Kilifi, Makueni, Taita Taveta, Isiolo, Elgeyo Marakwet na Garissa. Kwoou, ĩlembetanĩ wa Kamba, kaunti ya Kitui kana kaunti ya Masakũ na ya Makueni nĩsyo syĩ mũisyonĩ wa kwĩkumbĩlwa nĩ ũwau wa Ebola. Kĩngĩ kyawetwa nĩ kana kũvikĩĩa oyu andũ 67,000 ala mekuma nthĩ ingĩ mokĩte vaa Kenya nĩmekĩtwe ĩla ĩtawa screening, makathimwa, na ĩndĩ masaa 24 mavĩtu, andũ 13,548 nĩmo methĩiwe mayĩkĩwa ithimi. Na ĩndĩ asu nĩmo maũvoo ala makĩtĩka o mĩtũkĩ kũkonia ũwau wa Ebola. Tũsonge na mbee. Ene nthĩ nĩmendeka kũnenga atongoi asakũe ĩvinda mamathũkũme mĩthenya ĩla ĩtielye mbee wa ũsakũani mũnene mwakanĩ tũendete. Wĩtano ũũ waumwa nĩ Shadrack Nduti, ũla nĩ mũteti kuma Yatta, na vala wamwenda DCC wa Yatta aĩkĩĩthye ateti nĩmatwaĩĩsya siasa syĩ na mũuo nginya ũsakũaninĩ nĩ kana kũikethĩwe na syĩko sya ũvũngũlũ wa mũuo. Kĩla twĩenda nthĩnĩ wa maũndũ aa tũũkũna, kana tũivikĩĩe siasanĩ, nĩkũlya DCC witũ a make sure sub-county ya Yatta ĩkethwa yĩ na mũuo. Sisi tumekataa siasa ya wakora, siasa ya kuleta goons kwa mikutano ya siasa tumekataa. Kama siku ya leo tunasherehekea vile mashujaa waliokuwa mbele yetu wakahakikisha tumepata mamlaka ya uhuru, basi tusirudi nyuma ile miaka ilikuwa na nyuma. Hii ni wakati mzuri wa kuwa na maisha mema tukifanya siasa bora. So kama Nduti mnajua ni mtu mtulivu, sio mtu kuleta goons wakati wa masherehe, sio mtu kutembea na watu wakati huko mashinani ya mazishi. Tunataka watu wa amani, na kiongozi wetu tuko naye DCC ako hapa. Nataka nikuombe kwa heshima, hatutaki siasa ambayo itakuwa na wakora. Tunataka siasa yenye amani, na najua mjumbe yetu ni mtu mwenye amani, pia atahakikisha amani iko katika eneo ya Yatta. So wale wengine wote tushikane mkono, tuwashike wale wako kwa kiti na wale wanasimama, tuandamane na wao. Unajua ikifika pale utaamua ni Nduti ama ni Nduti na fulani. Mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Masinga, Joshua Mbithi Mwalyo, nĩwamenda ene nthĩ ma Ndithinĩ kũmũkwata mbau DCC mweũ ũla ũnanengiwe, ũla ũnanenganiwe kũũ nthĩnĩ wa sub-county ĩsu nzaũ nĩ kana ethe na ĩvinda ĩvũthũ kũmathũkũma. Mwalyo eweta kana kĩsio kĩĩ kĩthĩĩtwe na mathĩna maingĩ na nĩmaĩlĩte ũthĩnĩkĩwa kwa kũkwatĩĩa sub-county ĩno nzaũ ya Ndithinĩ. Ndithinĩ, wacha niongee kwanza kwa Kiswahili ndio mkubwa asikie ya kwamba ninaongea na nyinyi. Nataka mpatie DCC wakati ambaye ni mwepesi. Mũikatete ũthĩny'a DCC na maũndũ ala menyu maingĩ mwĩthwa methwa me mũndũnĩ. Na kwa hivyo leo tulikuja kukukaribisha hapa. Tukikukaribisha, tunataka kusema tunataka Ndithinĩ ikue kama vile Masinga iko, na hata ipite Masinga, kwa sababu hii sub county ikishikwa vizuri, kwa sababu radius yake ni kidogo, it can do very well. Inaweza kufanya hata kuliko Masinga, kwa maana Masinga ni kubwa. Kwa hivyo tunashukuru. Karibu sana sana. Chochote utakuwa una shida naye, I'm the president of this constituency. Usitafute mwingine. Tatizo lolote ukinipatia, nitakupelekea pale unayetaka. Hivyo ni juu yetu kama viongozi, mimi nikiwa mmoja, tutafute tutasaidiaje hii sub county isimame na miguu miwili. Kama itafika mwaka ujao, kama hajapewa gari, mimi nitanunua gari na CDF. Nitatoa milioni 8 ninunue Land Cruiser kama ile, ili kwamba kazi iwe rahisi, sababu hatuwezi kutafuta hii sub county na tuiwachilie ikae bila kufanya kazi. Lazima tuishikilie kwa vyovyote. Ndatĩka 14 itilĩkĩte ĩtina wa saa 7 sya mũthenya, nĩamba kwosa ũthyũmũo o mũkuvĩ tũsembe matukanĩ na ngũsyokethya na maũvoo mbeange, kwoou ndũkathi vaasa. Agricultural Society of Kenya yĩũthokya nthĩnĩ wa shoo ya Masakũ ya mwaka ũũ, na ĩla kĩeleelo kyayo nĩ kũkwata mbau nĩma ya matukũ aa ĩla yĩendanĩtye na mawalyũku ma nzeve, na kũkwata mbau ũtandĩthya nĩ kana kũkĩlya ũkwati. Ĩsu nĩ Promoting Climate Smart Agriculture and Trade Initiatives for Sustainable Economic Growth. Shoo ya Masakũ yĩetae vamwe ene ianda kĩvathũkany'o ala methaa mayonany'a maũtaalamu kĩvathũkany'o na maũtũĩka kĩeleelonĩ kya kwongelanga ngetha, na mũno kwa aĩmi anini, kwa kũmanenga maũvundĩsyo ma nĩma ya matukũ aa na ũndũ matonya kũkĩlya ũkwati woo kwĩsĩla ũtaalamu wa nĩma ya ĩvinda yũkĩte. Shoo ya Masakũ nĩ vandũ vaseo va kũsoma na kũmanya ene ianda kĩvathũkany'o kuma sekta kĩvathũkany'o ta ũĩmi, maũndũ ma mĩkũmũkanĩlye, ene viasala nini na sya katĩkatĩ, atandĩthya ma maũndũ ma mbesa ta vengi na sacco kĩvathũkany'o, maũndũ ma mahoteli, na mawonany'o angĩ maingĩ. Ũka na famĩlĩ yaku, nũndũ shoo ya Masakũ nĩ ya kĩla mũndũ, kuma kwa syana nini nginya andũ aima. Na shoo ya mwaka ũũ nĩ kwambĩĩa matukũ 3 ma mwei wa 6 kũvika matukũ 7 ma mwei wa 6, na kyathĩ nĩ vaaya Machakos Showground. Kũlika nĩ silingi 300 kwa andũ aima na silingi 250 kwa syana, na kwa ikundi sya aĩmi kana masukulu, mweethĩa mwĩ andũ 10 kwambata, nĩ 250 kwa andũ aima na 200 kwa syana. Nũkwenda kũka kwonany'a viasala yaku kana ũtũĩka waku ta exhibitor? Mwanya waku wĩ o vo kũvika matukũ 2 ma mwei wa 6 mwaka ũũ. Kwa maũvoo mbeange ta kwĩyosea mwanya ta exhibitor kana kũthooa ticket, lika nthĩnĩ wa website ya www.ask.co.ke kana ũtũme email kwĩsĩla machakos@ask.co.ke kana ũkũne simũ kwĩsĩla nambanĩ ĩno, 0799926783, kana kwĩsĩla 0737589382. Atĩĩa Agricultural Society of Kenya mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye ta TikTok na X @AgriSocietyOfKE. Tũmĩa hashtag Tukutane Machakos Show. Inyw'onthe mwĩathokye nthĩnĩ wa show ya Masakũ ya mwaka ũũ. Want to become a competent driver or a professional heavy machine operator? Train at Jordan Driving School and Jordan Modern Machinery Training Institute, subsidiaries of Jordan College of Technology, Thika. Gain hands-on training in saloon cars, lorries, and heavy plant operator machines like excavator, forklift, motor grader, motor roller, backhoe, wheel shovel, and more. Enjoy modern brand new fleet. Driving and operating heavy machinery is for everyone, regardless of the age or gender. Intake is ongoing. Visit us today at Jordan Towers, Thika Town. Jordan Modern Machinery Training Institute, the movers in plant operator training. Universal Traders Sacco nĩ sacco ya andũ onthe, kuma kwa atandĩthya, aĩmi, ala maandĩkĩtwe nĩ kambuni sya kĩmbene, nginya athũkũmi ma silikalĩ, na kwĩyĩandĩkĩthya nĩ silingi 500. Thoka mbũngenĩ sitũ wĩyĩandĩkĩthye kana ũkũne simũ kwĩsĩla 0743146268. Ĩyĩandĩkĩthye na Universal Traders Sacco ũkwate maũseo maingĩ ta kwia mbesa syaku ungu wa Akiba Savings kana current account ya viasala, vala ũkethĩa ũtonya kũkwata checkbooks nũndũ wa ũseseei mũseo wa mbesa. Ĩkĩa mbesa syaku nthĩnĩ wa fixed deposit kana call deposit, vala mbesa syaku syĩkũendeea kũsyaana kĩla mũthenya, na no umye mbesa syaku na ũsyao wasyo ĩvinda yonthe. Twĩ na vengi sya simũ ungu wa M-Sacco Services, na yu vinyĩĩa *346# ũsakũe Upesi Loan, ũkove mbesa o yu vate kũtindĩa kusũsya mathangũ. No mũvingũe mwethya account, mũie mbesa ta kĩkundi, na twĩ na Toto account kũvundĩsya mwana waku kũsũvĩa mbesa kuma e mũnini. O na wenda kwia mbesa syaku ũthi sikũkũ, twĩ na holiday account. Na wĩ memba wa Universal Traders Sacco, nĩtũũkũnenga mĩkovo kĩvathũkany'o kuma kwa loan sya viasala, asset financing, ũkaũa matangi, mota, matinga, mĩio ya kũkũna kĩw'ũ ta katuma, o na mĩveleki, o Ona wenda kũthooa tuktuk kana ngalĩ, twĩna development loans, loans sya emergency, Tuinuke loans, ila nĩ loans sya aka na syĩthaa na ũsyao mũnini, na twĩna nginya check off loans sya athũkũmi ma silikalĩ ta alimũ na athũkũmi ma makambuni. Lika nthĩnĩ wa website ya www.universaltraders.co.ke kũkwata maũvoo mbeange kana ũkũne simũ kwĩsĩla 0743146268. Saa 7 ĩtilĩkĩte ndatĩka 20. Kalivũ nĩendee na kũmanyĩthya ene nthĩ mũsyĩnĩ wa Thika, kauntinĩ ya Kiambu, nĩmathuthw'a kũkumbatĩlya nzĩa nzeo sya kũthĩnĩkĩa kĩko ta nzĩa ĩmwe ya kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko kavindanĩ kaa Thika ĩkwĩkwatĩw'a kũtw'ĩkĩthw'a mũsyĩ mũnene. Ene ianda kĩvathũkany'o ma mawĩthyũlũlũko nĩmakũlya ene nyũmba, ene maviasala na imanyĩsyo ila syĩ mũsyĩnĩ ũũ wa Thika kũeka kwĩkya kĩko kũndũ kũla kũtaĩlĩte, mayendeka kũtwaa kĩko kũla kũvathĩtwe nĩ silikalĩ ya kaunti vamwe na mĩvĩa ya kĩmbene. Kidogo jameni, marafiki. A clean environment means healthy living and also attraction of business. Because if the environment is dirty, your premises has garbage just at the door front, very many people will shy away from having to enter in and buy your things. So a clean environment is also a healthy environment for health and also for business. Biggest objective is to bring as many stakeholders as possible into taking care of our environment and waste management, and more critically, the community, because the environment is everybody's responsibility. We all have to account and secure environment. Na tuna encourage wanabiashara ambao wanafanya na wakaaji ya kuwa we mind how we dispose our waste, tuziweke vizuri, tuziweke pahali zinafaa kuwekwa, ndio tuweze tufanye environment, tusitume kwa drainage ambayo inaweza kufanya kuwe na flooding, and that's why we are coming to unclog. Umeona vile tumetoa, na tunawashukuru kwa wale wamekuja kutujoin, the institutions, wanabiashara ambao wamekuja kutujoin kufanya this a day a success. Na pia tunawa encourage ya kuwa mwezi ujao unapokuja, inshallah, mkujokeze, mtuunge, tufanye usafi ambao tuweze kufanya pahali tunakaa pakuwe pasafi. Vile vile niulize wafanya biashara wa hapa Kiganjo, Kameno na Kiambu mzima, ya kwamba tutafute mahali tutakuwa tunarusha uchafu, ili hiyo uchafu county government inakuja inachukua hiyo uchafu kwa pamoja. So it is our collective responsibility to keep our homes, our houses, our environment safe without any garbage, ili tuweze kumaintain barabara zetu na pia drainage. Na mũthya nĩ kana ngwatanĩo ya maũndũ ma syana kana Kenya Child Welfare Society nĩvanĩĩwe kũkwata ilovia mbeange silingi milioni 300 nthĩnĩ wa mwaka wa kĩlovia wa 2026, 2027, ĩtina wa komitii ya mbunge ya maũndũ ma ũseseei kũsukumĩĩa kwongelwa kwa ilovia ii ta nzĩa ĩmwe ya kũlũlũmĩĩlya ũseseei wa syana, maũndũ ma kĩsomo, katĩ wa maũndũ angĩ. Ilovia ii syongelwa nthĩnĩ wa budget nginya milioni 500, vala ĩngĩ komitii ĩĩ yasukumĩĩa kũandĩkwa mawĩa ma silikalĩ kwĩ amanyĩw'a ala methaa nyũmbanĩ sya kũsũvĩa syana. Angelina Musee na ĩlivoti. Alice Ng'ang'ana, ũla nĩ mwene kĩvĩla wa komitii ĩĩ ya maũndũ ma ũseseei wa ene nthĩ kana social protection mbungenĩ nene, nĩwaumbũla kana mũvĩa ũũ wa kũsũvĩa syana nũvikĩĩe kwongelwa kĩmanza kya silingi milioni 300, na ila ikwĩthwa iyuma milioni 200 nginya milioni 500 nthĩnĩ wa budget ya mwaka wa ilovia wa 2026 na 2027. Twangojea sasa hiyo maneno itasomwa na CS wetu Mbadi wakati atakuwa anaingia kule bungeni, mwezi huu wa 6 ambao unakuja hapa akisoma budget ya Kenya. Kwa hivyo ningetaka kusema, Child Welfare Society of Kenya, we heard you. tuliwasikia loud and very clear ya kwamba mnahitaji pesa, na ndio tulikuwa tumekuja kuhakikisha kwa kwamba mnahitaji pesa, lakini sisi kama committee tuliongezea half a billion Kenya shillings. Nĩwaweta kana ũũ nĩ ĩtina wa kĩĩo kya mũvĩa ũũ na ũla wĩthĩĩtwe ũyĩkũmbĩlwa nĩ mathĩna kĩvathũkany'o kavindanĩ kala makũsũvĩa syana. Na tulifanya hivyo kwa sababu tunajua Child Welfare Society of Kenya, it is across the entire nation. Watoto ukiangalia wako across the entire nation, hata wale wako boarding schools, najua wakirudi holidays kama August ama December, watarudi tu hapa. Na ndio tukasema, wacha sisi tuwe the voice of the voiceless. Tuko hapa kama committee ku make sure nyinyi ni watoto wetu na tutawalinda vilivyo. Ĩngĩ yu komiti ĩĩ nĩyakũlya silikalĩ kũĩkĩĩthya kana nĩyakwata mbau syana ila iminĩte masomo moo nĩ kana ivikĩĩe kũkwata mawĩa mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o ya kĩsilikalĩ. Nataka tufanye kitu kama ile ambayo Kibaki alifanya. Alitoa order, presidential decree. Wale watoto machokora walikuwa wanasumbua watu Nairobi, wanafanya nini? Alisanya wote na akaweka NYS. Na pia akaamuru wakati prison wanaandika, wanaenda kuchukua kutoka NYS. Wale line ya NYS peke yake ni tofauti. Alafu wale wakati military, KDF wanachukua the same, police wanachukua the same. Kwa hivyo nataka tuende sasa kwa Mheshimiwa Rais William Ruto, kwa sababu hongo imezidi. Wao watu wana mfuko wao pia kuhonga. Kuwe na line peke yake ya orphanages kama hii. I think we need a list of all the graduates with their courses that they have done, so that we hold a meeting with the Public Service Commission as a committee. We can visit the Public Service Commission and to make sure they are absorbed in their line of training, so that they form an association of alumni of the Child Welfare Society institutions, so that they are supporting them wherever they go. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Ĩndĩ vau nĩvo tũũvika mũthya, na nĩona atongoi ma ũlei, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka wa kyama kya Wiper Patriotic Front, mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua, mũtongoi wa kyama kya DAP Kenya, ũla nĩ Eugene Wamalwa, mũtongoi wa kyama kya Democratic Party, DP, Justin Muturi, na mũnini wa mũtongoi kyamanĩ kya Jubilee, Fred Matiang'i, katĩ wa atongoi angĩ ma United Opposition nĩmetha maikomana. Kwĩtĩtha tũyatĩanĩa na ngewa ĩsu tũmanye maweta ata. Kwoou asu nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala maendee na ũkĩtĩka vaa nthĩ yitũ ya Kenya. Nĩ mũvea nũndũ watambany'a nakwa kumĩla nambĩĩe nginya vau twavika mũthya wa kĩlungu kana wa vilingi wa maũvoo. Kĩlungu kĩla kyũkĩte kĩsevenĩ mĩtũkĩ nĩ Mũtongoi Vibes, we nake DJ Rati na Agali Toto. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Kwa oyu, tiwa nesa lunch ya kwaĩla.